Hadirin yang kami muliakan, pada hari yang berbahagia ini, kami, Kops Taruna Taruni Politeknik Pelayaran Surabaya, akan mempersembahkan acara tradisi Kops Pedang Pora Askara Baruna Adi Wangsa mempelai pria bernama Kapten Raffi Sinatria. Pendidikan masuk sebagai Taruna BP2IP Surabaya tahun 2010, wisuda pada tahun 2014. Pengalaman kerja tahun 2012 sampai 2013 bekerja di PT Ratu Kidul Surabaya. Nama kapal MV Dewi Samudra 7 dengan jabatan Dek Kadet. Tahun 2014 sampai sekarang bekerja di perusahaan PSE Marine PTA LTD Singapura. Nama kapal MV Sapir tahun 2014 sampai 2016. Kemudian transfer di kapal MV Splendor pada tahun 2016 sampai dengan sekarang dengan jabatan kapten. Maksud dan tujuan acara yang telah menjadi tradisi ini adalah agar tetap terjalin hubungan ikatan batin yang kuat antar kami, serta untuk mengantar ke pintu gerbang kehidupan barunya sebagai suami istri yang berbahagia.
Acara tradisi Korps Pedang Pora dimulai. Hadirin dimohon berdiri. Pasukan disiapkan. Mempelai berdua mengambil tempat. Inspektur upacara memasuki tempat upacara. Laporan Komandan Pedang Pora. Langit semburat merah, Adinda, ketika kapalku merapat di dermaga. Masih ada kepak sayap burung berterbangan, sementara kicau unggas pun lelap di ketinggian ranting. Senyum menghias bibir datang menyambut. Kanda kembali berjumpa, menyibak belukar padang ilalang, merajut benang kasih seindah pelangi. Waktu demi waktu berlalu pasti, relakan diri mengarung samudra. Biarlah tertancap sejuta harapan, bumi pertiwi tetap memanggil. Kembalilah pahlawanku, pasir dan karang setia menanti. Kembangkan layar, tegarkan hati setegar karang. Meskipun bahagia masih sekuku, meskipun rindu menyesak dada, biarlah cinta tetap abadi. Thank you.
Laporan mempelai pria bahwa ikrar siap dilaksanakan. Lapor, ikrar siap dilaksanakan. Kerjakan. Jalan. Adik, lepasnya terus tali kapal dari Boulder. Kini bersatunya janji dan tekad kita. Kini hidupku adalah hidupmu, milikku adalah milikmu jua. Kau tahu di pundakku kupikul satu tugas, tugas utama mengarung samudra sebagai pelaut perkasa yang penuh dengan tantangan. Ya Tuhan, yang maha pengasih lagi maha penyayang, hanya kepadamulah kupanjatkan doa. Tunjukkanlah kami jalan yang terang, jalan hidup yang baik dan benar. Semoga kehidupan yang baru ini bahagia selamanya. Kabulkan doa kami ya Tuhan. Amin. Tepuk tangan yang meriah kepada kedua mempelai. Mohon dengan hormat dilanjutkan para undangan menuju ke pelaminan memberikan ucapan selamat. From this moment I have been blessed, I live only for your happiness and for your love. I give my last breath from this moment on. I give my hand to you with all my heart. I can't wait to live my life with you. I can't wait to start. You and I will never be apart. My dreams come true because of you. From this moment, as long as praise from above.
two of us, my dream. Buat Raffi sama Marisha, Marsha, semoga jadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Salam dari teman-teman SD Blooming 3 ya. Happy wedding Raffi dan Putri, semoga sakinah mawaddah warahmah. Hari ini adalah lembaran baru bagiku. Ku di sini karena Kau yang memilihku. Tak pernah ku ragu akan cintamu. Terima kasih cinta.
cinta semua, karena cinta tak mampu diriku dapat berdiri tegar. Terima kasih cinta, dapat berdiri tegak. Terima kasih cinta. Semoga sakinah, mawadah, warohmah, dan semoga lekas diberi momongan di Blackwell. Satu untuk selamanya, dengarkanlah kesungguhan ini. Aku ingin bersuntingmu untuk yang pertama. Tolak dan buatku hancur. Kita akan mengulang untuk meminta satu keyakinan hatiku ini. Akulah yang terbaik untukmu. Untuk meminta satu kaya.
hidupmu. Akulah yang terbaik untukmu. Happy wedding, Raffi dan Putri. Semoga menjadi keluarga yang samawa. Selamat menempuh hidup baru buat Raffi dan Putri. Juga buat Pak Sanyoto. Selamat atas pernikahan putrinya. Kita teman-teman SMA Pak Nyoto. Selamat. There's no place I'd rather be in this world. Your eyes are where I'm lost in. Underneath the chandelier, we're dancing all alone. There's no reason to hide what we're feeling inside right now. Can you feel it? It's warming up. Can you feel it? It's warming up.